Wasenseme ya birongo ya ruguru bagendretse kwe murungania kubwatekana n'obosagani n'obosari bwarorokane komenta kana senseme yo eyen kubwatekana abantu batamanyiri ko nyara gosagana se abanjori ya senseme yo konyara kubwatekera chinkoma abwaso monchire mwategere chinkoma chintinda so kubwatekura lisa so sembunde oyo bono gendete kurwandira kumabwaye kolengana amenya abono nigo bagania serikali kane kibuna kubwatera abane chinsem nsemo ya community policing eliko nyara kane kibuna ngotinga bale abolendia senseme yo nakogania abanyanyimba banyara gukora chipatro cyabutuko unato kumanyigwa no muri Keito Paul Kapam Okara abamenya abayiga kurwasa chinseme chigachimanyakanite buna birongo ya ruguru yugo tokeme ye sublocation ya mongonime ye location ya Nyankoba nigo butuko bukira lituko lya rero banyara ko bagwetera ingaye nene kubwatikana monogo saganu kubanyara ko bagusaganwa amona abantu abweka bono bataramanyekana abo bayirete ko ibeni bokurwase abonchire kurwasa chinseme chiga nakomutigeraho monchire yomo aselieta cha sonkiri chingoma cheli sasi taka basamo cha bantu mbararu no ane chiro tumanye kuunga ngongiri orasirwe ongiri ngia koraseru ngia bwatari mwaye marago bansa mocha umwana one garasetu bono iganya gitari yari risasi ndira rusibu serikali gakinkonya umwana one tamaite gendo giagenderete umuntu agotaburi gwe bagi ekogenda umuntu ogugura buna baminto nkonye bagi ejo gochikorigere liga risasi eliege kuba iguru enyorekane ngama tukabwango ganiga bamenye kurasora kongorega bagendera ko bagwetere ngai yo kuburwa ko morembe okwo anene muno bakubwatania amo no butumeki bomarwa amo no kuburwa kigasi gati abasaye abo barasaye ga ugatatu ari gasiku egasi yu kwachangira ibjana goswa munamaru chinyasole go chikoni watarani abana bayitu bona babire abaganga go cyase drugs alafu igento kende abayiboli na intu ndokari gote ibana baito chinjira chingi yababwento okoraki komenya and then onyendri yale konyarikana abamurawa baito abana baito bekarakali in one way basoye nyore nase ebikundi ebiga bikokonyo ne serikali kango bono turi gotwara such kind of insecurity around bamenya abayigani go bagenda ko bakomirukaria ogosaganwa n'abantu bataramanyekana kwika bonanse bono bahaburire serikali korwase county ya Kisa mene county Nyamira yerekana ngasa yegani garasoro bikubwatira bunenchira ya muyo kubatuli asokoro isya egetuo ky'abanyanyimbo ase chinseme chiga our MP Mr. Gisairo jege ntongo mu request is a focused young person. What I'd request him is that nabago kwana nabana inchiga because boy teliange boy mungoni insaiga and many people love him. We love him so much and he loves the community. So what he should do as of now nabare kolente getuonyo lene kiaba epiange insaiga nabono intu yari Nyamira County noroche bogetutu masaba e boundary gerega ya sotenine. This other side is Nyaribari Church, Kisi County. This other side is Nyamira County. So what we request him is that he should team up Nomo MP or Nyaribari Church. They sit down, babe Kenya or nega to Kiabasigari on society gaiga. Kagere, it will be easier for us even to go and report these cases. Gaki mutago tokonya tororera mabira gaki tokonye rogo sene serikali mokoreta mubeke birongorogora igere ende birongorogora abantu mbali korara nyumba gaki tokonye umwali yeni go bagende ko bakuburya chipatrol gokorekana saja igachinga kichabo tuko eliko henekia omorembe no botere ruchasa bamenye kurwase chinseme chiga asokorara chinyomba ntori korara toro chiche otobwa tobwa bangango rusi butoli chinyomba bono tuasabire serikali onyege gwanja ekore patrol nande tulindire muchitu ntonyore mekone mingi mwaso abagambi baitu serikali enene no enenke na bamate babwaterane bonse ikinko reporter getaseni kya wanjete kya Ndize TV kurudigase orubebero bunga ya Kitutu Masaba amone bunga ya Nyaribari chache nejinseme chiga kya birongo ya ruguru inche konkorokwa Polycarp Okara.